Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 27 tarík, 2 mac, 2018, mongolbaror hóbor. Ze hóbor gán niki Europe Unionor Rohingya Councilor torfóttun mozlum Rohingyar issur mutallek kissú hóbor bazar. Europe Unionor Foreign Minister Federica Mogherini torfóttun ekkán hotá hoó de hondilla hoilé mozlum Rohingyar issur mutallek Brazilor modde aziya Europor endilla daidor ókkol, dhoóñr dhoóñr lidar ókkol loi endilla Bormar hókumote mozlum Rohingya ókkolore Bormar andar gorí, Bormar militari ókkolor andar dise, beca beci duk fadde, ocánti fadde, perecani fadde. International community torfóttun Bormar hókumotore zoribana maribálla, Bormar hókumotore aró iyó goríbálla buli na, endilla Brokor President Mister Thung Insafor torfóttun aziya hotá hoiyé de híyano zana. Brokor President hoó de íba United Kingdomor Britishor. Ar Bormar hókumote mozlum Rohingya ókkolore ziyán zulum goijjé híyanor uore furafuri genocide goijjé buli hoiyé na, zibá niki Cawangor torfóttu yó hotá hoiyé de híyano buzá ki. Europe Unione Bormar hókumotore aró iyó gorédde híyanot, ar Bormar hókumotore aró iyó goríbálla buli na, mozlum Rohingya ókkolor kissú lidar ókkolor torfóttun Europe Unionor Prime Minister re endilla Europe Unionor kissú lidar ókkolore cúkuriya, welcome zanai de híyano buzá ki. Ar mozlum Rohingya ókkol nizor foranore basaibálla buli endilla ar taráre genocide ttu basi loibálla, ar taráre zulum hádde yíanottu basi loibálla buli na, endilla Europe Unionor kissú daidor ókkol loi ar ehónor thaimor modde joldittú joldi mabala yíanore goríbálla buli na Europe Unionor hañsé saibálla buli abas di de híyano buzá ki. Ar Europe Unionor Foreign Minister yó mozlum Rohingyar issur uore sai daibo ar Rohingya ókkolore genocide ttun basai loibálla buli na Brokor President Mister Thung Insafor torfóttun endilla ar uggwá mozlum Rohingyar lidar ó de híbar nam óilde Cawangor torfóttu yó hotá hoiyé de híyano buzá ki. Rohingyar lidar Brokor President Mister Thung endilla ar uggwá human right or ó de híba uggwá insaniyotor ham goré, zibár nam niki Cawangor torfóttu yó, ar hás gorí Brokor President Mister Thung Insafor torfóttun international community re beca beci cúkuriya zanai. Mozlum Rohingya ókkol ziín ehón Bangladecor refugee camp or modde asé, hítarare modot goríbálla ar hítarare endilla musibotottú homi aibálla, beca beci zulumot endilla cíkar ókkol asé de híyanottún homi aibálla buli na hotá hoiyé de híyano zana ki. Endilla Europe Unione ehón Borma loi hoitó sailé Bormar modde ar héndilla kissú daidor ókkol loi ar kúla tamagar lidar ókkol loi miliya na mozlum Rohingyar hók motafek, mozlum Rohingya ókkolor zendilla process asé, héndilla motafek UNHCR loi goliya na, Bormar hókumotore pressure dibálla, zeén niki mozlum Rohingya ókkolore nizor hók motafek, nizor right motafek dibálla ar Rohingyare nizor full right dibálla buli na Bormar hókumotor uore sip dibálla ar Bormar hókumotore mozlum Rohingyar zendilla hók asé, héndilla motafek loi zaibálla buli sip dibálla buli hotá hoiyé de híyano zana. Rohingyar mabalare hól goríbálla buli na Doctor Anita Sach torfóttu yó Europe Unionor Rohingyar hotá hoiyá zimmadar torfóttun hotá hoó de hondilla hoilé mozlum Rohingya ókkol mabalare endilla tebilor modde boiyé na Rohingya ókkolor azazi, Rohingya ókkolor freedom, Rohingya ókkolor citizenship loi tarare wafes dibálla buli ar Rohingyar mabalare tebilor modde boi cán goríbálla buli hotá hoiyé de híyano zana giyé, zeén niki Doctor Anita torfóttun hotá hoiyé de híyano buzá ki. Director of Burma Human Rights Network or Cawangor torfóttun ekkán hotá hoó zar. Europe Unionor Councilor modde endilla dhoóñr dhoóñr lidar ókkol loi mocuwara gorí ar Borma hókumotor kissú dhoóñr dhoóñr military lidar ókkol, officer ókkolore mozlum Rohingya ókkolore zulum goijjé de híyanor uore ar hítarare zorimana maribálla, sáza dibálla buli na ham gorédde híyanor uore Europe Unionor Foreign Minister Mogherini re beca beci cúkuriya zanaiye ze Bormar hókumotore zorimana maribó hoó de híyanor uore. Ar héndilla Rakhine State or modde decóitta ókkolore endilla bout kisimor zulum ókkol gorí félaiye ar héntu Bormar kissú military ókkolor mozlum Rohingya ókkolore zulum goijjé de híyanor mutalek ar Bormar uore kissú talukot besa kinat bebsayir uore hiyal dibálla, zeén niki Bormar kissú military dhoóñr dhoóñr lidar ókkolor besa kinar uore híyanor uore diyan dibálla buli hotá hoiyé de híyano zana ki. Aró añárattú endilla Europe Unionor torfóttun hotá hoó de hondilla hoilé endilla Rohingya ókkolore Borma hókumote zulum goijjé de híyanor uore ar Europe Unionor torfóttun Borma hókumote baár dec loi military ókkole besa kina gorédde híyanor uore talac goríbolla ar híanoré saisek goríbolla buliyó hotá hoiyé dé híano buza giyé. Bormar kessú military ókkolor baár dec loi kessú seaport ókkol asé, business ókkol asé, híinoré endilla Europe Union or torfóttun mamela híinoré saisek goríbolla ar taakid goríbolla buli na endilla Europe Union ó ASEAN or fúañti tákibo dé, tákiyana fúañti ham gorí zaibo dé híano zanai. Director of Burma Human Rights Network or Sawang or torfóttun hotá hoiyé dé híano buza giyé. Borma hókumotor uore Europe Union or torfóttun sáza dibolla, dheng maribálla, ar híanor mutalek zodi ke honó endilla gorí homoto nosá, homoto ekkána gorí dé nosá dé óile Borma hókumotor furafuri sáza diya foribó bo. Ar Sawang or torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé mozlum Rohingya ókkolore United Nations or Special Rapporteur Mrs Yanghee Lee Bormar modde zaiyóna, góliyóna, Rohingya hálotore saibo hoildé híanoré Bormar torfóttun inkar gorí dil. Insaniyotor hélaf gorí dé híanoré taakid goríbolla, fact finding mission goríbolla, der report ókkol bari goríbolla sail dé híanoré Borma hókumote furafuri Mrs Yanghee Lee re Bormar modde gólto nodibolla barabari goijjé dé híano zana giyé. Furafuri Borma hókumote híbare gólto node. Gólto nodonor baade Borma hókumote mozlum Rohingya ókkolore zulum goijjé dé sobut ókkol, endilla document ókkol, evidence ókkol Borma hókumote háñzaibolla kucíc gorí dé híanoré Europe Union or torfóttun Borma hókumote endilla nengente galo miliyóna mozlum Rohingyar issue r uore Borma hókumote zulum gorí dé híanor mutalek ar Borma hókumote genocide goijjé dé híanor uore botbonti loiyóna Bormar hókumotore International Criminal Court, ICC court or modde doro sokto endilla sáza dibolla, hódbonti goríbolla buliyóna ICC court or modde mamela híinor uore modot gorí zaibolla ar Borma hókumotore furafuri mozbutor sáte duk fade héndilla goríyóna sáza dibolla buli ICC court or modde tulibolla buli hotá hoiyé dé híano zana giyé. Borma hókumote furafuri sobut ókkol áñzai félai Rohingya ókkolore mari dóri ar héndilla Mrs Yanghee Lee re foijjonto Bormar modde gólto node. Híinor loiyóna beggín mamela híin loi taakid goríyóna mamela yíanoré giya gorí Europe Union or torfóttu sáñti diyóna Borma hókumotore ICC court ot tulibolla ekkán hódbonti loibolla buli hotá hoiyé dé híano zana giyé. Mozlum Rohingyare zulum goijjé dé issue híanor mutalek BROUK or President Mr Tun Khin sáb or torfóttun ekkán hotá hoó sar, ei Europe Union or Foreign Minister ókkol loi United Nations Human Rights Council or modde tara mocuwarar sáte 38 baror elaka or council or modde hotá hoiyé dé hondilla hoilé Rohingyar issue r mutalek ar Europe Union or side ottu tíyaiyóna Rohingyar mutalek ham gorí zaibolla, tíyaibolla buli hotá hoiyé dé híano zana giyé. Rohingya ókkolore Borma hókumote wafes loi zaibo hoódde híanoré endilla Rohingya ókkolor de oinno oinno minority ókkolore izzot goríbolla ar tarár hók tará dibolla buli hotá hoiyé dé híano zana giyé ze Borma hókumote honó hálot zulum nogoró fán ar Rohingyare izzot gorí fán, Rohingya side ottu tíyaibolla ar Rohingya side ottun tíyaiyóna Borma hókumot loi kessú dialogue ókkol loi mili Rohingyar mamela furafuri hók dibolla ar Rohingyar ziyán ki asé, citizen asé, endilla aró oinno kisímor minority ókkol asé Bormar modde, Rakhine State or modde, itarareyó izzot goríbolla buli Mr President Tun Khin sáb or torfóttun Europe Union or Foreign Minister ókkolore hotá hoiyé dé híano buza giyé. Ar Bormar hás gorí leader ókkolore furafuri ICC court ot tulibolla ar mozbutor sáte sáza dibolla buli hotá hoiyé dé híano zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya.